¿Qué tal? No, no se hicieron transportar esa.